Paano ko yun? Yan, yan. Yan. Yan, yan. Ano, diretso, diretso. Sige, dahan-dahan muna. Yan, yung bato. Yung bato? Sakit? Kamay mo? Hindi masakit. Ha? Hindi. Yung puwet. Yan. Yung puwet? Aray, aray. Aray, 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 aray. Dinaan mo sa bato eh. Yung siko mo, ano, gas-gas. Wala. Ayan o. Kaskas lang. Ano lang, nabalatan. Tama na? Saglit lang. Kaya ganun na ano. Kasi sa bato. Mas mahirap siguro yung ano. Ano? Yung wheel. Oo. Mas mahirap yun. Pero mas mabilis yun. Isa lang yung ano eh. Inaano motor eh. Ano lang ako. Para walang bato. Malinis yung motor.